Niin. Niin et jää. Joo. Siis näet rohkem kindlasti. No must nyt tõmbas pildi suureks. Oi ja shift jälle saad veel suurema. Täpselt. Pendi peale. Eks siis teid hoiad shift jälle pildi korralikult. Nii. Ja... No nii, küsiks siis kohe teie käest, et millest sai alguse see LAN-ide korraldus või kes tuli üldse ideele, et korraldaks Tartus Microsoft Users Groupiga LAN-i? Ma arvan, et esimene idee tuli eelmise aasta juhatuselt, kuhu kuulus Märt Pakko, kes oli Tartu juht. Et ta praegu korraldab meil seda üritust. Jah, selles suhtes, et ise ma suhtlesin ka temaga, et IT-toena oli tema nagu põhiline infoallikas. Et korralduse poole pealt siis küsin Sirret palju kohti ja et kas sobib, kui tuleme striimima. Ja, no siis oli esimene küsimus muidugi, et kas kõik inimesed, kes siin on sellega nõus, aga siiamaani pole me kurikat tunda saanud, et rahvas on sõbralik ja nii edasi ja nii edasi. Ja läheks siit edasi, et nagu ma aru saan, siis tegemist on kolmanda LAN-iga. Et kuidas hindate arengut selles suhtes esimesest kolmanda LAN-ini? Et kas on midagi paremaks läinud? Kas on rahvast vähem või rohkem või tehniline pool? Et kuidas need asjad sujunud on? Esimese kohta ma just kusega olnud. Esimesel mind ei olnud. Aga teisega võrreldes, teisel oli tegelikult rohkem rahvast, siis meil ei olnud mingeid piire. Kuniks... Me lootsime, et kõik nagu peab pidas õnneks. Seekord me natuke olime ettevaatlikumad, võtsime meetmed kasutusele regamise, et see tekitas päris palju paha meelt, aga tundub, et lõptulemusena on kõik rahul, nii? No jah, kindlasti, sest no, nagu te ütlesite, et 20 inimest tervet oleks siia veel mahtunud, et ilmselt kas nad ei tulnud siis kohale veel? Päris paljud, no alati on neid, kes regavad ja ei tule ja isegi ei ütle, et nad ei tule, aga päris paljud kui ütlesid, et nad ei tule ja nende asemel said siis teised inimesed. Ja küsitakse siis, kas Tartu MOOC suuremaks ka kavatseb kasvada, et siis nagu rohkemate inimestega üritusi korraldada, nagu siin Imre käis välja ideid. No hetkel meil on iga hooaeg on tavaliselt kaks üritus, kus kohas meil on juba mingi 200 inimest vähemalt kohal. See on siis tehnoõhtu, kus kohas me tutvustame uut tehnoloogiat ja tehnoõhtu on ka tulemas nüüd 3 nädala pärast äkki. On vist 3 nädalat sinna või 4 nädalat. 8. siis Tartus ja 9. Tallinnas. Et siis see on üks meie suurem üritus muidu, mida me teeme. Jah, et selles suhtes on väga tore teada, et asjaga tegeldakse. Et mitte ei ole suvel, et näiteks üks üritus ainult korraga. Oi. Ja nii-öelda laialaatsemad, et muugi nime ikka rohkem meelde jätta. Ja muuteb 2 üritust 6 kindlasti. Jah, isegi okay. Rohkem kui võimalus. Jah, aga ma ei mäletagi täpselt, kus kohast mul siis ilma jäi. Et äkki Elari, tule äkki ka siia poole. Ja et selles suhtes, et mulle tulegi meelde, et kus te nagu silma jäite. Et Elari või Raido või äkki, kus me nagu mugi LAN-i leidsime. Ja küsimus. Ja kuna siin oli see, et reklaami väga ei vaja, kuna... See oli eelmise aasta see LAN. Siis ma vist isegi tahtsin osaleda ja siis mul ei saa silma, aga ma ei jõudnud sellele. Siis see aasta nagu võtsime selle käsile nagu. No jah, et eks Elari võttis selle teema üles. Ma vaatsin, hakkas see livestreami tuhin pihta. Nüüd me oleme nii kaugel, et me oleme siin kohal. Muidugi veel kord vabandan, et me kell 7 ei saanud streamiga alustada, aga lükkus siis kellaaeg kella 9 ja siiamaani oleme stabiilselt kogu aeg üleval olnud. Korraks oli elektri lakestus siin. Aga delay.
Nii, aga kästi enda küsimuse küsida. Aa, see oli... Osale või? Jah. Aga ma küsiks seda ka, et kuidas te olete rahul sellega, et me livestreamime siin koha peal ja kohale tulime oma tehnikuga? Eks ta alguses võibolla oli natukene ootamatu pakkumine, me ei ootanud seda. Me mõtlesime, et me lihtsalt tuleme kohale ja mängime oma mängud ära ja võistleme natukene. Ja siis jah, siis kui tuli see pakkumine, siis meil on nii, et okei, noh. Mis seal ikka? Tulge kohale, noh, näidake, mis te teete. Siis asja, see on ju nii fisike üritus. Ja siis, ja no nüüd tuleb päris korralik ajastus asjale selles suhtes. Mul tekis isegi küsimus, et selles suhtes, et kas te ei ole plaanid seda suuremaks natuke teha, et rohkem olnud osalejad ja neid suuremaid ruumid? Meil plaan on olnud, aga neid suuremaid ruume saada on päris keeruline. Me eelmiseks länniks otsisime küll ja me ei leidnud nagu midagi paremat. Kui kellegi on pakkuda mõnda head ruumi Tartus, siis tulistada mugi poole kohe infoga. Võime korraldada küll lihtsalt. Ruumi on vähe. Korraldajad meil on. Korraldajad on küll. Ressurssidega on nii nagu on. Nii. Ja öeldi siis, et pisikesest üritusest võib kasvada väga suur üritus. Ja mina olen selle kõikati nõus. Sellepärast ma küsisingi seda, et juba kui see juba ajastus siin nägu seda suhtes. Et see peaks plaanima juba suuremat nagu seda üritust või nagu korralist. Jah. Kindlasti. Selles suhtes hetkel nagu Raido Kasega, kes on videokeemise juhataja, et ta vaatas ise algul, et pisike üritus, aga siis mina hakkasin seda asja nii karmikäriselt vedama, et tekkisin isegi Elariga natuke tülis, et ma hakkasin korraldajatega siin nii jooksed suhtuvad, et Elari, et what the fuck, või vabandust veelda pärast, aga et mis asjad sa võtad töö käest ära. Nii ja küsitakse, mis muuk.ee endast kujutab? Muuk.ee. Muuk.ee on põhimõtteliselt koht, kus tudengid saavad kokku tulla ja jagada enda huvisid tehnoloogia valdkonnas. Me pakume võimalust erinevalt IT-tudengite lihtsalt tulla ja näiteks kui on mingi teema, mis neid huvitab täiega, nad on selles intuit täiega, et siis tulevad ja teevad ettekande näiteks. Me teeme üritusi, kus kohas ongi, et liikmed või siis huvilised saavad öelda, et ma olen sellist programmi kasutanud hästi palju, ma tahaks tutvustada seda ka teistele. See ongi, et sa tuled teed oma 20 minuutise demo näiteks, et sellised võimalusi pakkume. Et põhimõtteliselt nagu Microsoftis kus software ja midagi sellist, et ülevaadet sellest? Kas Microsoft või ükskõik, mis muu huvi pakub. See Microsoft seal nimes on nagu jah. On küll olemas, aga see ei piira meid muuga tegelemisest. Jah, et selles suhtes. Ta on meie küll see, mis meil südame lähedane on, aga samas IT-valdkond on suurem kui Microsoft, et siis me ka vahepeal kuulutame teisi. Linux ja Macid ja tehnoloog, igasugu tabletid, Google Glassid, mis välja tulid. Kuulutame ka kõike muud. Ja ühesõnaga üleüldine IT-valdkond ja selle kajastamine siis. Ja küsiti, et kuidas liikmeks saada? No liikmeks me võtame tudengid, kes näitavad potentsiaalid. Nad on ka valmis mitte lihtsalt kohal käima, vaid nad on valmis ka aitama ürituste korraldamisega või ise üks üritus ära teha. Ongi esinema see... kindlasti. Ja esinele. Peab olema tahtmist. Tingimused on see, et sa oled kolmel üritusel ise kindlasti osalenud ja kas siis aidanud ise korraldada või esinenud. Või siis jah, mingi ettekanne teinud. Selleks, see ongi kõik, mis on vaja, et saada täisliikmeks. Kurma, et meil on üks täis juba. Just. Aga nii, Elari, äkki on veel küsimusi? Ei ole. Vähemalt küll peab vähe kõli torta praegu. Nii. Mõistusena me töötame. Nojah, eks ta on juba pool neli. Jah, et kell on küllaltki palju, aga hetkel jälgib meid 16 vaatajat tervet. Päris hea. Ja Goatscasterid on ka laivis. Mängurid on ka veel täies hoos. Aga kuidas hindate meie tegemist? Oleme esmakordselt sellisel üritusel. Põhimõtteliselt sai. Viimasel hetkel saime tehnika kätte, tulime kohale.
esmakordse, kui te ütlete, et see on esmakordne, siis ei jäänud küll selline mulje, nagu tundus täiesti nagu tip-top oled, kõik teadsid, mis te teete. Jaa, on küll. No ega enam-vähem oligi niimoodi, et tulime siia ja siis 15 minutiga laovad lookes ja kaabli maha. Kõige parem oli see, et sa ütlesid mulle, et te tulete kahekesi ja siis astub terve panda sisse. Just, selle tegelesime juhuslikult tänu eelnevale livestreamile. Me oleme muidugi katsutanud erinevaid seadeid ja asju selles suhtes. Et eeltöö on tehtud ja noh, mis kaabel kuhu läheb, see on nagu enam-vähem silmad kinni. Et kindlasti meeletu tiimitöö, sest meil oleme mingit. Palju meid siin on umbes 10 inimest äkki või? Kõvasti rohkem kui 2. Jah. Saaksime meeskonna kokku. Laienes nii suureks, aga tänu meeskonnale, meeskonnatööle see kõik võimalikult sai. Meeskonnatöö on tähtis. Kui mina oleksin üksinda tulnud siia, siis oleks astunud, aga vähemalt oli see, et me suutsime, kes läheb käib pausidel, kes käib eemal, kes käib söömas, mis iganes. Alati oli keegi inimene võtta, kes siis see stream edasi viib, et streamis ei tekis vaikus. Mis siis on täielik inimeste nii-öelda peletaja. Kui streamis on kust pilt või keegi midagi ei räägi, siis kaob inimeste huvi kogu aeg, et midagi streamis liikuma. Ja nii, siin on siis küsimus, et videogeemers on suur. Kas soovitate ka teistele LAN-i korraldajatele, ehk siis meie livestreami? Kindlasti. Et kui teil endal aega on kellegi abi pakkuda, siis ma arvan, et võiksid küsida teid, sest et meil küll mingit probleeme pole tekinud ega midagi, et täiesti tip-top. Selles suhtes väga rõõm kuulda, et jääte rahule sellega, mida me... Uuesti veel läheb tehnika veel paremaks ja kõik nagu selles kaks. Jah, et see... Siis saab juba kõrge kvaliteet. Suhtis kokku see jahetud oli küll üle kivide ja kändus, aga... Suht kiiresti pidi seda tekselega tegutsema. Kui ma ütlen teile näiteks, et me tuleme siia, siis me oleme kindlalt kohal. Mitte, et ma räägin siin maad ja ilmad kokku ja siis on siin lauad tühjad. Selles suhtes on kindel tahe sellega tegeleda. Ja see seltskond, mis siin kõik on ka meeskonna võimeline tegema koostööd. Nii, küsitakse, kas Paide spordihallis pole plaanis LAN-i teha? See on üleüldine küsimus. Paide jääb meist või teha. Ma arvan, et ma ei tea, kas meil just nagu Paides, Paide jääb nagu täpselt Tallinna Tartu vahele, et me üritame rohkem praegu tegeleda nii Tallinna ja Tartus, et väga palju teistes linnades ei trügi hetkel. Eks siin peabki olema niimoodi, et igas suuremas linnas on teatud asutus, kes läbi korraldab. Kui me laiali valguks, siis ei suudaks lõpuks, et kes kuidas kohale saada ja nii edasi. Kui on kindlad, siin on enam-vähem kindlad inimesed või noh, kuidas ma seda sõnastan. Kindel võrgupeo seltskond nagu pool, kes teavad, et umbes sellel ajal korraldatakse juba ootavad, millal saaks registreerida. Nagu siin oli, et 10 desktopi kohta oli põhimõtteliselt mõne tunniga täis. Jah, need läksid väga kahku. Ühe võtsin isegi. Muidugi oli natukene paha meelt siin ka selles osas, et nii vähe kohti, aga... Selles osas oli palju paha meelt. Jah, ma Facebookist lugesin midagi ilusat seal ei olnud, aga... Aga noh, täiesti mõistetav selles, et inimesed vaatavad, et tahaks tulla, aga kohad on juba täis. Tavalis klassiruum ikka arvutiklassiks ümber ei tee, noh. Ja tead, kahjuks. Selles suhtes küll. Küsi ka midagi tarvutama. Ega pointid arvutavad siin istu. Nii, elevandi pointid arvutavad, aga... Pointi. Mina olen päris mitmeid küsimusi küsinud. Ma ei ole mitte midagi küsida enam. Kui põhimõtteliselt küsitud praegu, esimest korda ikka küsida enam. Ärime kordab rohkem neid, siis võime raamatu valmis kirjutada. Aga äkki on teil veel midagi... Kuigi palju küll. Küsse, jah. Jah, ehk saab veel...
nüüd kooliaasta lõpus veel ühe länni, kui meil suudame organiseerida, et suudame Tallinna rahvaga kokku organiseerida, siis äkki saab veel ühe teha. Ja, et kindlasti soovitan videogeime sõla alla võtta, et ja. Raido Kasel on see peamine inimene, kelle poole pöörduda. Et kes, seal on kontaktandmed, on videogeimes.eu kodulehel, et kindlasti helistada, rääkida, ta on sõbralik inimene selles suhtes. Ja noh, intervju oli ka täiesti, tema on nõudnud. Küsitakse, et kas meil siin võimlat ei ole, kus korraldada, aga ma arvan, et siin on juba see, et võimlus ei ole interneti ühendus. Jää, seal läheb juba tekivad juba teised probleemid. Praegusel hetkel on puhkeruumis päris paras võimla. Jah, puhkeruumis on võimla. Nii, et võite minna Kinecti mängima, tantsima sinna. Kinect tekitab võimaluse sporti teha natuke. Jah, et... Järgmine kord võiks aknad, et lahti ka käia. Võimlus on jah see, et elektri ja interneti ühendus. Võimlus on nii palju, kui on võimla tuled ning interneti pesa siis jätta sitte ei leia. Juhu, mees! Et samas Haapsalu lang tuleb põhimõtteliselt võimlus, aga seal on see, et see on koolimajaga ühes ja nad saavad saavid tõdada. Jah, et ülikoolides väga võimlaid ei ole. Vähemalt selles hoones küll meil võimlat ei ole. Aga ma arvan, et see oleks praegu üks kõik. Aga selge, videokeemist.eu soovib teie tegemistest palju edu. Ja aitäh teile, et leidsid aega. Aitäh teile. Palun. No, mul oli vaja sellest midagi rääkida, et vaikus ei tekiks.